Oh, Yang unik ini dok, baterainya bisa 10 jam dengan satu ini. Dengan satu ini aja bisa 10 jam. 10 jam, kalaupun ini habis, dia bisa setengah jam lagi. Jadi 10,5 jam, charging cuma 3 jam. Jadi memang kita spesial desain untuk baterai dok. oke sih. 2 tahun umurnya dokter. Melembung habis itu beli baru. Belinya ini hampir sama beli ini. Oh enggak dok. Enggak dok. Ini switch on-off-nya ada di belakang Jadi sini. anu mana? On-off-nya. Apa namanya? Flyernya. Brosur. Iya dok, ini dari yang gue media kemarin dok, Widi, ini Fiona, nah ini aplikasi saya dok. Jangan di-upload ya. Pina. Nanti di undang-undang itu. Ini juga Mbak, sama MUI dok ya? Iya. Di ini diharamkan. Jalan-jalan gitu tinggal pencet. Ini berarti kamu kompresornya pakai apa? Internal dokter, kompresor. Kalau yang ini kan blower, kipas. Kalau ini benar-benar truly kompresor dok. Benar-benar kompresor, piston kompresor dia. Dalamnya piston. Kalibrasinya juga cukup mudah. Tinggal kita tutup ininya aja. Kalaupun ininya dokter mau pakai yang disposable, bisa tinggal tambahin HME. Jadi kan kayak punyanya si itu kan, si single ini. Single Kita ini? dulu punya ini. Yang punya ini Philip, Ya siapa kita kan yang punya kita. LTV, Oh, LTV juga gitu. LTV, Oxylock itu single link. Silap ya. Oxylock yang dari Oxylock, Tiger. ya. Mm-mm. Terus event 201. Nah ini cara kalibrasinya. Tinggal kita circuit check. Ini tinggal tutup pertama, circuit check. Ini touchscreen, accept, ini enternya, ini non acceptnya. Ini dikalibrasi. Ada 2 langkahnya, satu ditutup, yang kedua suruh buka, kita tekan ini lagi. Itu dok. Nah ini kompresor dok. Ini kompresor. Makanya agak dipegang agak getar deh. Ini kompresornya gerak deh. Saya pakai oil apa non oil? Non oil, Non oil. oilless ya. Ini indikator ada listrik, ini indikator baterai full charging. Kalau sudah selesai PES, tinggal kita tekan tombol ini. Uniknya lagi dokter, untuk mode kita ada yang access control, SIMV, spontan. Dari untuk mode, tipe modenya. Tapi kalau untuk pemberiannya ada volume control sama pressure control. Jadi dokter kalau misalnya pakai SIMV pressure seperti ini, iya. confirm. Oh, SIMV pressure. ACMP, kontak. Volume dan pressure. Jadi bisa transport ventilator, tapi untuk modenya komplit, semua mode ada. Jadi untuk transport NIV apa juga aja. ada ini ya? Non invasif ada dokter. Non invasif. Spontan berarti dia masuk spontan. Iya, masuk ke spontan. Untuk non invasif kita settingannya ada di sini. More. Monggo, silakan. Settingan Apa namanya kayak rice cooker. bentuknya kayak cooker. Magicom. Kalau untuk non invasif tinggal kita masuk ke more, ada pilihan non invasifnya on atau off. Mau on atau off. Kalau ada on, ada bias flow. Karena kan kalau non invasif kan ini dok, Iya. banyak kebocoran, kita harus kasih bias flow. Berapa liter dia? Defaultnya dari pabrik sih cuma 3 liter per menit. Dokter mau tambahin misalnya untuk anak biasanya 2 liter per menit, dewasa 3 liter per menit. Umumnya seperti itu. Ya. Pakainya. Ya. Ini default dari ini. Tadi berapa sampai berapa tuh dia? Kalau dewasa 3 liter dok. Ah. Kalau anak 2 liter. Kalau anak kita harus rubah lagi ininya. Ini untuk Corrugatednya nggak diganti? kita nanti debatnya artinya gini dok. Head rail dari Ah. Fisher Bengkel. Tapi dokter kalau misalnya dokter mau pakai yang disposable, direct langsung Bukan single maksudnya begini. Untuk ini kan untuk anak sama dewasa. untuk anak infant ini bisa Anak dok hanya sampai 10 kilo ke atas. 10 kilo ya? 10 kilo ke atas. Tidak recommended di bawah 10 kilo ya? Enggak rekomendasi. Walaupun diganti corrugatednya. Walaupun diganti corrugatednya. Kalau dari pabrikannya seperti itu dok. Saya nggak berani. Ya. Walaupun Jadi pada anak 2 liter. ya
tinggal kita rubah bias flow-nya. Kalau kita pakai non-invasif, anak, sorry dok, ini kalau defaultnya memang paling rendah 3 liter. Anak sama dewasa sama aja Nah, ininya. nah, terus nanti kalau oh ini nggak ada settingan anak bahasa ya? Nggak ada. Satu setting untuk Satu setting, NIP-nya ya? satu setting langsung. Pipnya kasih berapa sampai? Pipnya sampai berapa pipnya? Pip dari mulai minimal 4, minimal 1 off. Itu untuk NIP-nya? Iya. Nah, untuk yang Maksimum biasa maksimum 30. Ah. Sama dok. sama juga? Sama. Untuk dewasa sama biasa sama non-invasif sama. Pipnya settingannya dari off sampai 30. Dapat harnetnya nggak? Harness sih nggak dapat, tapi humidifier dapat dok. Karena ini kan bisa di ICU juga, bisa transport Bukan, juga. untuk NIP kan perlu Harus pakai mesh sama harness ya dok ya. Harnessnya nggak dapat. Harnessnya sih bisa dapat dok nanti. Harness buat ngikat. Ada. Harness 2 ukuran Dikasih paling berapa? anak sama dewasa. Satu dok. Yang putih apa yang hitam biasanya? Yang putih. Yang putih itu paling dua kali pasien jebol gitu. Dokter tahu aja dok. Yang karet yang silik. Yang bagus emang yang ras dok. Yang Yang hitam, yang nah, ras. itu. Kalau putih itu paling 2 kali 3 kali Putus. Wah, hitam. Iya iya. Ras sih emang yang putih itu, yang hitam itu cuman agak lumayan dok. Ya. Tapi nanti kalau itu nanti kita bicarain lagi deh kalau mengenai hal itu nanti. Ya, Ininya dok. Dari sini nanti tinggal untuk cara penggunaan tinggal masukin ke pasien, oksigen dinyalain, nanti karena ini pakai yang model, nanti dokter dapat 2 jenis untuk oksigen blendernya. Ini yang low flow, satu lagi yang high flow. Kalau yang high flow dokter bisa atur fraksinya dari 21 sampai 100. Kalau ini berdasarkan liternya dok. Keluarnya Nanti keluarnya di sini. Mana? Ini bisa diatur. Ini kan ini nilai setting, ini nilai hasil. Flow-nya. Iya, nanti dokter mau nampilin apa di sini? Misalnya dokter mau nampilkan oxygen fraction. Jadi aku kalau mau setting oxygen fraction dia sendiri Dari kalau sini. kurang dia naik. Kita naikin manual. Oh. Nah, kita Baca naikin manual. sendiri. Oh, yang di sini berarti Hanya terlihat di sini ya. tampilan aja dok, hanya tampilannya aja. Selesai seperti ini kita setting semuanya nilainya, kita tekan start ventilation. Nah, Kalau kita beli ini aku khawatirnya nanti ditaruh belakang buat magicom. nah ini dok. Ada multifungsi. Ada ininya kan ada. Iya. Nah kalau ini kita sih ada ininya dok, ada istilahnya ada tabelnya. Kalau dokter bisa berapa liter per menit, hasilnya berapa. Tapi yang bisa itu dia baca kan iya ya? hanya bisa baca, dia bisa baca kalau ininya. Bisa ada itu enggak? Waveform. Bukan modul entitled saya itu enggak bisa. Kapno enggak dok? Enggak bisa ya. Kapno enggak ada. Di side stream berarti ya? Pasangnya. Iya. Kalau kapno enggak harus di ini dok. Dokter pakai eksternal lagi, Iya, external. tambahan. Mixer. Mixer. Jadi kalau kita pakai DJ. Buat semule kalau merujuk Pak. Semula. Ini tampilan settingan, ini hasil. Dokter mau nampilkan hasilnya bisa di sini. Ini bukan air ratio tapi main airway pressure. Bisa ini asal ditampilkan. Berapa jadinya harganya berapa ini? Harganya Mbak Fiona 495 sudah include semuanya. Kalau kita mau menampilkan waveform, dokter tinggal more waveform. Ini bisa nampilkan waveform pressure airway, bisa tertampil semua dok. Dan uniknya ini bisa di pesawat bisa. Kita ada sertifikat MRI jaraknya 1,5 sampai 100 sampai 200 gauss, artinya dari gantry itu jaraknya 1,5 sampai 2 meter dok, bisa. Berapa meter? 1,5 sampai 2 meter dari gantry. 1,5 sampai 2 meter dari gantry. Ya, Terus nanti ininya Enggak, selangnya pas paralon aja tambahin. selangnya nanti kita ada dok yang ini selangnya itu ganti pakai yang 4,5 meter. 4,5 meter baru bisa. Ini kan Pak single nih ya? Ya, Nggak ada masalah kan berarti kan ya? Nggak ada masalah. Tidak ada dead space-nya berarti ya? Nggak ada dead space dok. Yang penting saat kita menggunakan MRI karapannya ini harus ada di ujung. Kalau ini kita taruh di belakang, dead space-nya di sini Dan ini dok. panjang banget. Iya, itu CO2-nya Tapi nggak kebuang. Ini
Nggak ada Ekhalasan, masalah? nggak ada masalah Ah, dok. Ekhalasan. Ini tidak pakai yang metal kan ya? Bukan metal, nggak ada yang metal sama sekali. Kalau yang udah beli ini di MRI di ini dok, Mitra Kemayoran. Kita maunya beli ini produknya. tapi MR-nya belum punya. Kita juga jual MRI juga dok dari GE dok. Kita juga jual MRI dari GE. Ada juga. Ini hospital kalau kita pakai di ICU, kalau kita pakai di transport bentuknya seperti ini, agak lebih sederhana. Kalau kita anaknya pakai transport di sini Populasinya dokter di mana aja nih? populasi kalau untuk HT70 di IGD-nya RSCM sama ICU IGD-nya RSCM ada, kemudian di Sulanti Sulianti, RSPI Sulianti, Rumah Sakit Pondok Indah, kemudian Pondoknya di mana? di UGD-nya dok, Oh, di yang UGD. di Pondok Indahnya. Baru ya? Udah sekitar 3 tahunan. 3 tahunan. Siloam, kemudian Mitra. Sudah berapa tahun ini? Ini kalau produk ini di Indonesia kita baru pegang sekitar 3 tahun dok, baru pegangnya. Sebelumnya PT lain itu 2 tahun, kurang lebih produk ini baru 5 tahun di pasaran. Problem kompresornya berapa tahun kena? Problem kompresor rata-rata sekitar 4 sampai 5 tahun. Problem kompresor. Di mana biasanya? Di dalamnya kompresor itu ada seal-sealnya dok. Dia ada umur, ada running hour. Running hour itu kurang lebih sekitar maksimum 5 tahun, minimum 4 tahun itu harus ada yang diganti. Seal-sealnya iya dok, seal-sealnya. Karena agak ngeri kan masalahnya kan kamu include masuk Kompresor. Tapi enak sih. Karena langsung kan ya, tidak ada perantara kan ya. Iya, nggak ada Problemnya perantara. kalau yang kompresor yang di dalam ini ada space yang di sini itu ada, sehingga kadang-kadang seringkali ngembun kayak itu rusak itunya. Iya, kompresornya. betul. Itu yang pakai pressure, Ya, pressure pakai piston kompresor. ini ya? Ini piston, bukan pressure dok. Biasanya yang ada airnya itu yang ada yang piston, yang ada tekanannya. Ada McQueen nih, piston. Ini cara lepasnya kalau mau buat transport ini ditekan, ditarik. Terus kalau mau ininya yang ngapotnya ini depannya tekan lalu tarik. Udah, kita langsung kita bisa transport ke pasien. Baterai 10 jam. Udah. Yang sebelah mana baterainya? Baterai ini belakang ini 10 Baterainya jam. A3. 10 jam. Ini kalaupun baterainya ini habis, dia masih bisa bertahan setengah jam. Jadi 10,5 jam. Charging hanya 3 jam. Paling lama saat ini transport ventilator kami dok, yang masih 10 jam setengah. Charging hanya 3 jam. Kalau aku pakai gini, aku pakai problemnya kadang-kadang sering gini kan ya. Kalau ada internal baterai kayak begini, Iya, Dok. seringkali kita pakai itu arusnya kan masuk ke sini. Biasanya rusak. Si baterainya? Nah, Iya. Itu sirkuitnya jumper apa masuk ke sini? Sedikitnya begitu dia overcharging, si baterai dia ada dua power supply, AC sama DC. Begitu AC-nya ngisi ke DC, ininya full, dia discharge, langsung putus langsung masuk ke AC. Oh gitu ya. Iya. Jadi misalnya overcharging dia melendung atau sampai panas, kita jamin dok. Nggak ada. Karena sirkuitnya berbeda ini. Terus ambulans harus punya ini ambulans. Kalau misalnya pakai tabung oksigen kita mau transport, itu kita punya namanya cylinder time. Cylinder time ini kita bisa atur di sini nanti cylinder time. Di cylinder time ini kita bisa masukkan jenis silindernya, size-nya apa. Kalau yang biasa biasanya size-nya size E ya. Terus pressure-nya berapa. Terus tinggal kita masukin. Kalau Misalnya kita nggak tahu, otomatis biasanya nggak? enggak dok. Kalau misalnya nggak tahu, ini fungsinya ketika misalnya kita nggak tahu kapan oksigen habis, misalnya 200 Nah, problem. PSI. Begitu ditransport dengan tabung, kita pakai oksigen ininya kita enable seperti ini. Kita ada punya extra power untuk ini cylinder time calculating di sini nanti. Yang Berapa problemnya menit lagi begini, oksigennya itu habis? doang berarti. Iya. Itu bang bagus sebetulnya. Iya. Hanya problemnya kita tidak punya data tentang cylinder pressure ini. Size-nya D, E apa B apa C tidak gitu. kita tidak pernah dari gudang tidak pernah ada kalibrasi itu. Oh. Dan itu biasanya sudah muter dulu tabung itu. Udah kemana-mana. Pakai pinjam kita nggak tahu. Ya, ininya nggak tahu. Tapi dokter kalau misalnya nggak tahu, dokter bisa masukin tekanan di regulator. Misalnya tekanan regulator begitu dokter buka, 2000 misalnya. Kalau habis udah pernah dipakai,
tinggal 1000. Tunggu. Nah itu tinggal kita masukin tekanan tabungnya aja.